Къардашлар, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде айта: «مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع», إلى آخر الحديث الصحيح. Сиз яшларыгъызгъа намаз булан буюругъуз, оьзлеге 7 йыл битген заманда, дей. Сонг 10 йыл битгенде де намаз къылмай буса, тарбия янындан шолагъа урма да уругъуз, дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Озокъда, урмакъдан мурат бир саны авуртар йимик, къаралар йимик олай тюгюл. Ай, шо масъалагъа сен булай къатты къарайгъанынгны англашдырмагъа тарыкъсан яшгъа. Я, къыл, уланым, къызым, намазны деп айтып, сонг буса намаздан хантав болса, агьамият бермейли, масхара этип, кюлеп, шолай оьтгерме ярамай. Ай, тарыкъ болса сагъа шо масъала саялы урма да урарман деп, шолай шо масъалагъа къаттылыгъынгны гёрсетмек, шо мурат. Урмакъдан мурат, къардашлар, шодур. Огъар гёре бираз гьали шу масъалагъа биз хантавлукъ этсек, Аллагьны алдында жаваплыбыз. Я, бу яшлар чы гьали, о кепде къатты айтмаса да ярай, къатты уьстюнде турмаса да ярай деп, енгил алып къоймагъа ярамай шу масъаланы. Неге тюгюл, олар бир-бир алимлер айтгъан сёз тюгюл бу. Биревлер ойлашып, шулай этсе маслагьатлы болар деп чыгъартгъан маъналар тюгюл. Туврадан бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бизге буюргъан амрудур шу. Гьали Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам шу сёзюнден, озокъда, биринчилей шу намазны агьамиятлыгъын англайбыз. Гиччи замандан берли шо намазны агьамиятлыгъын шо яшлагъа уьйретмекни англайбыз. Бу бир яны, къардашлар. Тек муну булан битмей. Гьали 6 йыл, 7 йыл битеген заманда лап да ата-анасыны авзуна къарап, олар не айтса этип, шо кепде лап алагъан вакътиси бола яшларны. Гьали сен олагъа намаз уьйретегенде янгыз намаз булан битип къалмай чы. Намазны кимге къылагъанынгны олагъа сен баян этесен. О Есинг кимдир? Негер огъар биз намаз къылмагъа тарыкъбыз? Муну баян этесен. Гьали намаз булан буюр дегенде, янгыз эт намазны деп о мурат тюгюл. Намазны этмекни де уьйретме тарыкъ. Сонг кимге къылына о намаз? Негер къылына о? Оьзюгер биз къылагъан Есибизни не сыфатлары бар? О бары да бир-бирине байлавлу. Шо оьсюп гелеген яшгъа шоланы барын да сен уьйретесен. Гьали лап да алагъан вакътисине гёре о яшларны шо тарбия булан, намаз болуп, шо намазгъа байлавлу, гьали биз эсгерип гетген Аллагьу Таала, Аллагьу Тааланы сыфатлары дегенлей, шо масъалалар бары да баян болса, арив тийишли кюйде, тюз бусурман тарбия булан оьсе шо яш. Гьасили, яшавда ким болма тарыкъ экенни, оьзюню нечик танытма тарыкъ экенни яш гиччи замандан берли англай. Муна гьана бу агьамиятлы масъала. Гьали шолай оьсюп гелеген яшгъа сорасакъ биз, «Сен кимсен?» десек, шо жавапны билмеге тарыкъ. Идентичность дей, русча айтгъанда, гьали шу масъалагъа, арапча гьувия дей. Къумукъчагъа айландыргъанда кимлик деп айтсакъ, хата болмас. Гьали кимлик, ай, сен кимсен? Шону билмек, шону англамакъ. Муна гьана шу намазны тарбиясы булан биз гиччи замандан берли оьсюп гелеген яшгъа шо кимликни англашдырабыз. Идентичность, оьзю ким экенни таныттырабыз. Неге тюгюл, дагъы къалгъан савлай яшаву шо асасгъа, шо аслугъа гёре шону оьтгерилинмеге тарыкъ саялы. Валлагьил азим, къардашлар, булай бир сёйлейгенде енгил айтылына, амма бек агьамиятлы масъала. Неге тюгюл, бир-бирлерде сиз де ёлугъасыз, тюзюн айтса, мен де ёлугъаман. Бизин бусурман къардашларыбыз болуп, къызардашларыбыз болуп, дагъыстанлыланы айтаман дагъы. Сорасанг, бусурманман деп айта. Амма шо оьзю оьзюню бусурманман деп таныттырагъан маънасына токъташдырагъан, шону англашдырагъан бир аламаты да ёкъ. Ол Аллагьу Тааланы къулу болуп, о маънадан хантав о адам. Намаз болуп дегенлей, ораза болуп, о маъналардан хантав о. Ол башгъа бусурман къардашларыбызгъа дюньяда не болуп тура, о масъаладан хантав, бир де гьайы да ёкъ, оьзю сюйген кюйде оьзю арив гёреген кюйде яшавун да оьтгере. Озокъда, булай нечик де мунда тувгъан сонг, сен кимсен десенг, не динни юрютесен десенг, валлагь, биз бусурманларбыз деп, шо биргине бир сёз къалып къалгъан. Гьали, мисал учун, мунда биз барыбыз да намазгъа гелеген адамларбыз. Кёбюбюзню дёрт де янындагъылар да олай динни юрютеген адамлардыр. Гьали сизге бир тамаша тиймеге бола о. Тек янгыз, мисал учун, янгыз гьали Дагъыстан халкъны сёйлесек, бизин булан битип къалмай чы. Намазгъа гелмейген нече-нече адамлар бар. Динден гьайы ёкъ нече-нече адамлар бар. Бир затдан да гьайы ёкъ, сюйген кюйде яшавну оьтгереген, оьзлер дагъыстанлар болуп, авзу булан бусурманман деп айтагъан нече-нечелер бар. Неге олай хантавлукъдадыр олар? Неге тюгюл оьзлерини шо кимлигин билмей олар. Гьакъыкъатын билмей. Неге тюгюл яда заманында шулай ата-анасы тюз тарбия бермеген, яда ата-анасы тарбия берген буса да, башгъа затлагъа алданып, о тарбияны унутгъан, оьтгерген. Шо кепде кёп адамлар бар, къардашлар. О саялгъа шогъар гёре, гьали бизин борчубуз, биз оьзлеге асар этип болагъан, биз оьзлеге тарбия гёрсетип болагъанлагъа шо маънаны тюз башындан башлап берип бажармакъ, шо бизин бойнубуздагъы борч. Гьали шо кепде гьар ким оьзюню кимлигин, идентичностин англаса, шону англама да англап, юрютмеге къаст этсе, шону бир нече аламаты болмагъа тарыкъ, емишлери болмагъа тарыкъ. Мисал учун, бир-эки мисаллар эсгерейик, къардашлар. Сен, ола, мен бусурман да адамман, мени оьзюгер мен инанагъан, бир болгъан, бары да камилликлени къуршагъан, бир де оьзюню кемчилиги ёкъ Есим бар деп, шогъар инансанг, шо сен шо сени Есинге бакъгъан якъда къул экенингни билесен. Гьали шогъар сен билдинг буса, инандынг буса, шондан сонг этеген сёзлеринг де, этеген ишлеринг де, айтагъан сёзлеринг де шо сени Есингни разилигини тюбюнде болмагъа тарыкъ. Шону англайсан сен. Сагъа бир иш тюшген заманда Есимни мурады не экен шу ишден деп, шону ахтармагъа башлайсан. Неге? Неге тюгюл сен оьзюнг мюкюр болдунг, сен оьзден адам тюгюлсен, сен къул адамсан. Сени Есинг бар. Оьз башынга мен сюйгенимни этемен ёкъ, сюйгенимни сёйлеймен ёкъ. Неге тюгюл Есинг бар. Бу бир. Шо Есингни танысанг сен, шону сен ес этип тутсанг, дагъы булай къалгъан дюньядагъы бирев-биревге ес болуп, яда бирев-биревге табиъ болуп, бирев-биревден тартынып, бирев-биревден къоркъмакъ дейген маъна юрегингден таймагъа тарыкъ. Неге тюгюл сен Есинге къул болгъан сонг, дагъы башгъа адамгъа сен къул тюгюлсен. Ким сюйсе болсун о, бай болсун, гьаким болсун, сен ону сени йимик бир адам йимик санайсан. Озокъда, воре, къардашлар, мунда гьали бир оьктемлик гёрсетме тарыкъ деп олай англап къоймагъыз. Къылыкъ тутмагъа тарыкъ, арив къылыкъ, кимге де. Гьаким болсун, гьаким болмасын, сен бусурман адамсан, бусурман адамны къылыгъы болмагъа тарыкъ. Амма къылыкъ болмакъ башгъа, къул болмакъ башгъа. Умут этмейсен ондан. Валлагь, гьали мен огъар булай деп айтып къойсам, о мен тюз зат буса да, ошатмайгъан затны эшитсе, магъа булай бир-бир затлардан мени магьрюм къоймагъа бола деп, шолай тартынмагъынг болмай. Нечакъы да арив къылыкъ гёрсет, амма тийишли ерде гьакъны да сёйле, тийишли ерде къоркъма тарыкъ тюгюл буса, къоркъма да къоркъма. Неге тюгюл сени Есинг бар. Сен де Есинг, ону да Есиси. Муна гьана шу гьисни бермеге тарыкъ, сен оьзюнгню кимлигингни англасанг, ким экенингни билсенг. Гьали, къардашлар, бу сен бусурман болмагъынг, бу лап да биз англамагъа тарыкъ, билмеге тарыкъ, лап да эркин кимлигинг сени, эркин алгъанда. Ондан тюпде де бар, ону ичинде де бар. Мисал учун, гьали бир адам айтмагъа бола, валлагь, мен дагъыстанлыман деп. О да бир яндан тюз. Бирев айтмагъа бола, валлагь, мен палан миллетлимен, къумукъман, даргилимен, аварлыман. О да кимлик. Валлагь, мен палан тухумдагъы адамман деп олай айтса, о да оьзюню бир танытмакъ бола. Башгъа бу маъналагъа бизин динибиз къаршы тюгюл. Тек гьали биз лап да эркин маънаны англасакъ, лап эркин кимлигибизни билсек, бу къалгъан ондан сонг гелеген кимликлер, сен дагъыстанлы болсанг да, къумукъ болсанг да, ким сюйсенг болсанг да, барысы да шу биз эсгерген эркин кимликни ичинде бола. Шогъар табиъ болмагъа тарыкъ. Огъар гёре, мисал учун, бир масъала тюшюп къалса, гьали дин яндан, сен бусурман болмакъ яндан, сени дининг сагъа бир зат айта, амма сен дагъыстанлы болмагъынг башгъа затны айта. Яда къумукъ болмагъынг башгъа затны айта. Шо заман оьзюню кимлигин герти кюйде англагъан адам, о онда ичиндеги кимликлерни барын да бугъар, шу биз эсгерген эркин маънагъа табиъ этип къоймагъа тарыкъ. Бир-бирине къаршы гелген заманда, олар бир масъала тюшюп, мисал учун, ян тутма тарыкъ буса, гьатта тюз тюгюл буса да, дагъыстанлы болсун, ким сюйсе болсун, о заман сен оьзюнге айтма тарыкъсан: «Я мен дюрмен, дагъыстанлыман мен, амма ондан да эркин алгъан заманда мен бусурманман», — деп, шо гёз алдынгда биринчилей болмагъа тарыкъ. Гьали бу да бир ачыкъ масъалалар сен айтагъан деп эсигизге гелмеге ярай, къардашлар. Амма иш тюшгенде олай тюгюл. Барын да мен гёрюп, билип айтаман. Гьали узакъ заман болмай, гьали шунда бир-бир юртланы арасында бир дюнья масъала, бир газ масъалалар шолай тюшген эди. Хоншу юртлар барысы да. Сёйлетсенг, къайсында оьзлерден бек булай динни юрютегенлер ёкъ. Амма аз-маз къалмагъар тюшген заманда сёйлейген затларына тынглап къарасагъыз, биз паланларбыз, палан юртлуларбыз, олар не иши бар бизге? Олар шу масъала дин яндан нече экен, адиллими, зулму деп олай тюгюл. Юртну атындан сёйлейген болуп къала. Гьатта я шулай тюгюлмю деп бир исбатлы бир, олар динни сюеген адам деп эсинге гелеген адамгъа англашдыргъанда да шо заман айтып болмай къала. Ян тартып къоя. Негер бола шу? Неге тюгюл шу биз эсгереген масъала бар чы бугюн, къардашлар, шу идентичность, къумукъча айтгъанда кимлик, шону тийишли кюйюнде англамакъ ёкъ, тийишли кюйюнде юрютмек ёкъ. Аз-маз къыйын болгъанда унутулуп, юртлагъа къайтып къалабыз, миллетге къайтабыз. Муна гьана шу масъалагъа хантавлугъубуз бар саялы. О саялы оьзюбюз оьзюбюзге шулай къачан да не болуп къалгъан заманда лап эркин шунда бизин кимлигибиз, къардашлар. Биз, Аллагьгъа гьар макътав, бусурманларбыз, Аллагьу Тааланы къулларыбыз. Олай болмакъ биз дагъыстанлы болмакъгъа къаршы гелеми? Гелмей, къыйышывлу геле. Къумукъ яда аварлы яда даргили болмакъгъа къаршы гелеми? Гелмей, къыйышывлу геле. Бир де булай огъар динге къаршы гелеген заты бар деп айтагъаным тюгюл, амма гьарисин тийишли еринде къоллап, тийишли тюз кюйде англап юрютмеге тарыкъ. Гьали гьатта мисал учун айтайым, къардашлар. Гьали биз дагъыстанлы, гьали бираз гиччи кимлигибизге гелейик. Биз дагъыстанларбыз. Олай айтмакъ, о биз айтып гетдик, динге къаршы гелмей. Тек ону да гьакълары бар, аламатлары бар. Дагъыстанны оьзюню тарихи бар. Къайсыбыз билебиз ону тарихин? Кёбюбюз билмейбиз. Гьали межитге гелегенлербиз биз, динни юрютегенлербиз. Гьали масъала салсакъ, олар къачан дин гелген Дагъыстангъа, нечик дин гелген, ким гелтирген, не ишлер болгъан? Энни бир историк болуп теренинден билмесе де, бир уьстден сув сама билмеге тарыкъбыз. Шону мен эсиме геле, 95% шунда гелгенлерибиз биз билмейбиз. Дагъыстанлы бусакъ, Дагъыстанны оьзюню миллет тиллери бар Дагъыстанны ичинде. Тюрлю, биз билеген бары да, къумукъ тил болуп, дарги тил болуп. Олагъа бакъгъан якъда нечикдир бизин къаравубуз, юрютеген кююбюз? Барыгъыз да билесиз сиз. Адам шавлу ана тилин билмей. Дагъыстанлыбыз деп айтгъан булан о гьакъларын бирев де юрютмей. О да башгъа, гьали шу мен эсгереген маъналар, къардашлар, бириси де шариатгъа къаршы гелмей. Аллагь буюрса, бир онгай болса, олагъа да булай баянлыкъ этербиз. Амма даим къачан да булай бизин пикрубуз да, токъташмагъыбыз да болмагъа тарыкъ. Биз биринчилей, лап эркин маънаны алгъан заманда, биринчи кимлигибиз бизин, биз бусурманларбыз. Шогъар гёре бизин айтагъан сёзюбюз де, этеген ишибиз де булай къыйышывлу болмагъа тарыкъ. Палестинадагъы къардашларыбызгъа гелген къыйынлыкъны гёрдюк 2 йылны узагъында. Аллагьгъа гьар макътав, бусурман адамлар, ай, бизде де болуп, башгъа ерлерде де болуп, нечакъы да юреклери авруду шолагъа. Шолай аврумакъны себеби, озокъда, биринчилей биз инсанларбыз. Инсан адам олай затны гёрсе, асарланмай болмай. Гьатта сен бусурман болмай къалсанг да, шолай зулмуну гёргенде асарлана. Амма ондан да бек шолагъа къыйналмакъгъа бизге себеп, шолар бизин бусурман къардашларыбыз экенде. Муна гьана оьзюбюзню кимлигибизни англамакъ нечик булай яхшы янгъа асар эте, къардашлар. Шо кепде дагъы да кёп тюрлю масъалалар бола, гьали шу биз эсгереген маънагъа байлавлу. Огъар гёре, иншааллагь, пайда алып чыгъайыкъ, оьзюбюз де англайыкъ шу эсгерген маънаны, бизин кимлигибизни де, оьсюп гелеген яшларыбызгъа да шо тарбияны бермеге къаст этейик. Неге тюгюл, шо бизин бойнубуздагъы борч, къыямат гюн Аллагьу Таала шо гьакъда бизге сорама да соражакъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала оьзю сюеген кюйде динин де англамагъа бизге, башгъалагъа, оьсюп гелеген наслулагъа, яшлагъа англашдырмагъа да. Вассаламу алейкум ва